استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، والذي خلق الجنة لعباده الأتقياء وخلق النار للعصاة هلكا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل وعلا، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله النبي المرتضى. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ومولانا محمد إمام الأنبياء وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم الجزاء. أما بعد. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang kembali memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah dan inayah sehingga kita bisa kembali dapat berkumpul di majelis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ridha kepada kita sehingga Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan keharibaan junjungan kita baginda Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Jamaah Majelis Zikir wa Ta'lim Musalla Al-Ummi yang kita sama-sama diampuni dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kembali menyambung pelajaran kita daripada kitab Dalailut Tauhid fi Ma'rifatil Wahid, masih halaman bagian pertama. Kita ulang sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji, segala bentuk puji kembali kepada Allah Ta'ala yang bersifat jamal dan kamal. Jadi seluruh pujian itu kembalinya seberataan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah Ta'ala itu bersifat jamal dan jalal. Yang bersifat jamal dan jalal. Jamal itu apa, guru? Jamal itu artinya sifat keindahan, sifat kebungasan, sifat keelokan, itu ngarannya jamal ngarannya. Dan jalal itu artinya sifat perkasa, sifat perkasa, sifat kehebatan Allah Ta'ala. Jadi terkumpul di dalam diri Allah Ta'ala itu sifat jamal, sifat keindahan, dan sifat jalal, sifat keperkasaan. Ini nangki ini lah. Kan Asmaul Husna. Asmaul Husna itu ada berapa Asmaul Husna? 99. Kita catat. Nah, Asmaul Husna, nama-nama Allah Ta'ala di dalam Al-Quran itu ada 99.
yang ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Qudus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq dan seterusnya. Jumlahnya 99 di dalam Al-Qur'an. Nah, dari inilah 99 ini Allah Subhanahu wa taala melajari lawan kita supaya kita ini mudah ingat lawan nama Allah taala yang 99 itu kayak apa? Allah Subhanahu wa taala menjadikan telapak tangan kita sebelah kanan lawan sebelah kiri cait inilah. Nah, telapak tangan kita sebelah kanan angka berapa nah? Ini angka bahasa Arab nih. Hah? Angka 18, telapak tangan sebelah kanan 18. Nampaklah lagi. Ulun karipet gue aja ada camuh aja. Nah, sebelah kanan 18. Sebelah kiri bang 81. Nah, telapak tangan. Nah, kanan 18, kiri 81. 18 tambah 81 99. Sebagaimana nama-nama Allah Ta'ala berjumlah 99. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengajarkan kepada kita supaya kita mudah ingat lawan Allah Ta'ala dengan Asmaul Husna yang 99. Maka rasakanlah di ketika kita berdoa, kita mengangkat tangan, sampukakan tangan kanan dengan tangan kiri, 18 lawan 81 digabung jadi 1 jadi 99. Maka rasakanlah di ketika kita berdoa, rasakan serasa mengangkat dan mengagungkan asma-Nya Allah Subhanahu wa taala yang 99 itu. Rasakan mengagungkan nama Allah Ta'ala yang ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, seterusnya. Di ketika kita berdoa, dengan kita berperasaan nang kaya itu, serasa mengagungkan nama Allah Ta'ala yang 99, maka insya Allah segala hajat-hajat kita, doa-doa kita dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu caranya. Kemudian pulang, dari nama Allah Ta'ala yang 99 ini dibagi menjadi dua. Yang pertama ada ismun, nama yadullu ala dzat, nama yang menunjukkan kepada zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua ada ismun, nama yadullu yang menunjukkan ala sifat, nama yang menunjukkan kepada sifatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dibagi dua 99. Nah, adapun nama yang menunjukkan kepada zatnya Allah Ta'ala, ini ialah nama Allah. Allah. Adapun nama yang menunjukkan kepada sifat Allah Ta'ala, sisanya, kenapa sisanya? Mulai Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam dan seterusnya sampai habis. Berarti dari 99 ini bagi dua, sebuting nama yang menunjukkan kepada zat, 98 nama yang menunjukkan kepada sifat. Nah, sekarang mana yang paling mulia? Apakah nama yang menunjukkan kepada zat yang paling mulia atau nama yang menunjukkan kepada sifat? Mana yang paling harap? Kan nama Allah Ta'ala banyak. Ya Hayyu Ya Qayyum kah yang paling mulia? Atau nama Allah Ta'ala Ya Dzal Jalali wal Ikram kah yang paling mulia? Dari sekian banyak nama Allah Ta'ala itu, ternyata nama yang paling mulia, Ismul A'zam yang paling harap, itu adalah nama Allah. Allah yang paling harap.
Kenapa nama Allah nama yang paling harap? Karena nama Allah ini adalah nama yang menunjukkan kepada zat. Sedangkan yang sisanya Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik seterusnya itu adalah nama yang menunjukkan kepada sifat. Sedangkan sifat itu pasti berhajat kepada zat. Sifat pasti berhajat kepada zat. Kada mungkin adanya sifat lamunnya zatnya kadada, lamunnya orangnya kadada. Ulun batakun lawan pian nah. Papan tulis ini zatkah sifatkah? Sifat. Orangnya nih. Papan tulis ini zatkah sifatkah? Ini salah tadi ini. Nah, ini zat ngarannya. Papan tulisnya ini nah zat, orangnya nah. Nah, bendanya nah. Ini orangnya nih. Ini zat ngarannya. Nah, sedangkan di antara sifat papan tulis ini warnanya putih. Nah, berarti putih ini sifatnya si papan tulis. Pahamlah? Mungkinlah ada warna putih ini lamunnya papan tulisnya ini kadada. Kada mungkin ya, kalau mana mungkin ada warna putih ini lamunnya papan tulisnya kadada. Dengan sebab adanya papan tulis lalu timbul sifatnya papan tulis warnanya putih. Jadi kada mungkin sifat itu ada kecuali ada zat. Nah, gara-gara zat itu ada lalu timbul sifat. Berarti nama yang paling mulia itu adalah nama yang menunjukkan kepada zat, yaitu Allah. Allah. Nah, sudah selesai kita pembahasan yang ini. Nah, kemudian nama yang menunjukkan kepada sifat, nama yang menunjukkan kepada sifat yang 98 ini dibagi dua ulang. Nah, dibagi dua, nang Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik sampai As-Sabur toh. Itu dibagi dua. Ada sifat Allah Ta'ala itu Jamal. Ada sifat Allah Ta'ala itu Jalal. Jamal itu sifat keindahan. Nah, sifat keindahan. Nah, sedangkan Jalal sifat perkasa. Apa-apa yuk sifat Jamal yuk daripada Allah Ta'ala banyak. Macam-macam, ada Ar-Rahman, Maha Penyayang. Maha Penyayang itu kan sifat keindahan. Ar-Rahim, Ar-Rahim apa lagi? Al-Ghafur. Nah, Maha Pengampun. Asy-Syakur, yang sifat-sifat keelokan nih. Nah, apalagi Al-Muhyi, menghidupakan. Nah, apalagi pokoknya napa-napa yang sifat keindahan itu adalah ngarannya sifat Jamal ngarannya. Nah, Jamal ngarannya. Nah, dan ada juga sifat Allah Ta'ala itu Jalal, keperkasaannya Allah Ta'ala. Napa contohnya? Allah Ta'ala itu Malikul Mulki, raja daripada segala raja. Harat Allah Ta'ala. Napa lagi sifat Allah Ta'ala nang kaya Al-Mumit. Al-Mumit, Allah Ta'ala itu mematiakan. Nah, sifat kehebatan Allah Ta'ala. Napa lagi Al-Jabbar, Al-Qahhar, Allah Ta'ala maha mengarasi. Allah Ta'ala Al-Muntaqim, Allah Ta'ala maha menyiksa. Nah, ini ngarannya sifat-sifat keperkasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan seterusnya. Nah, jadi Allah Ta'ala terkumpul Jamal dengan Jalal. Ini memang nilai hidup ini. Hidup ini ada min, ada plus. Hidup ini ada Jamal, ada Jalal. Nah, ada Jamal, ada Jalal. Ibaratnya inilah hidup ini ada Jamal, ada Jalal. Hidup ini kada selawasan menangis, ada tertawa. Hidup ini kada selawasan merangut, ada tersenyum. Hidup ini kada selawasan bersedih, ada gembira.
Hidup ini kada salawasan lurus, ada kaliukan. Tahu juga kaliukan, tikungan. Hidup ini kada salawasan dakian, ada turunan. Hidup ini kada salawasan sakit, ada sehat. Hidup ini kada salawasan kelahiran, ada kena kematian. Nah kematian tuh ngarannya jalal, ngarannya kelahiran itu ngarannya jamal, ngarannya kan lahir itu sifat keindahan, himung kada ulehi anak, berarti jamal ngarannya. Kematian kita sedih kada, sedih berarti apa? Jalal ngarannya. Paham ya lah? Ibaratnya nih lah, ibaratnya nang kayak sahabat Nabi. Sahabat Nabi itu ada Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar itu orangnya lemah lembut, orangnya jamal ngarannya. Nah, ada juga sahabat Nabi Muhammad orangnya keras, tegas, pemberani. Sayyidina Umar, Umar itu jalal ngarannya. Ada lagi inilah sahabat Nabi orangnya lemah lembut, penyupan orangnya. Sayyidina Utsman, Utsman nih jamal ngarannya. Ada juga orang pemberani gagah perkasa, Sayyidina Ali, jalal ngarannya. Di ketika pian bakandaraan kada behelm, melihat polisi timbul takutan, berarti jalal ngarannya. Di ketika pian melihat Sule, bubuhan ajis gagap, melihat muhanya aja tertawa sudah jamal ngarannya. Ini hidup ini ada jamal, ada jalal. Ada jalal. Sama nih lah. Nang kayak kita nih mendidik anak. Itu bagusnya kedua orang tuanya itu ada nang jamal, ada nang jalal. Jamal itu lemah lembut, kasih sayang, iya kah? Tapi lemunya jalal, jalal itu keras, keras. Jadi kita nih lah, lamunnya lama pada dua, kuitannya nih pada dua lama, itu kena anak ya nang kayak ilung larut. Tahu lah ilung larut. Nah, ilung larut di sungai nah. Seapakah anak itu? Apabila anak itu datangnya? Jam berapakah anak itu datangnya? Dilihatkan kuitannya aja. Ya nang anak itu kayak ilung larut jadinya. Sakahandak inya. Sumbahyang kah kada kah dilihatkan aja. Jangan juga. Dan jangan juga pulang pada dua kuitan yang ini terlalu keras. Iya nang lemunya abahnya keras, mamanya keras, iya nang anaknya tuh kena tajun ke wadah nininya. Ya kebaangkut inya. Apang abahnya nak nyumbale, mamanya hendak menimpas. Ya kah? Jadi inilah kita harus menempatakan pabila karas, pabila lamah, ya kah? Lamunya karas terus ngalih besalawar. Lama terus ada nang sarikan. Sarikan ini aja. Nah, jadi ada penempatannya pabila jamal, pabila jalal. Ini nilai ibarat Nabi Musa lawan Nabi Harun kan bodoh bading dah. Nabi Harun tuh orangnya lemah lembut, orangnya jamal ngarannya. Sedangkan nang ading Nabi Musa itu orangnya jalal, keras, tegas ben orangnya. Nah dan suka ia dikenali oleh hambanya akan dirinya yang bersifat kamal. Nah Allah Ta'ala itu ketujuh benar dikenali hambanya yang mana Allah Ta'ala itu bersifat kamal. Kamal itu apa? Artinya kamal sifat kesempurnaan. Nah ini nangki ini. Karena Allah Ta'ala bersifat jamal dan jalal, maka jadilah sifat yang bengaran kamal. Nah, jadi inilah kamal itu. Kamal itu ialah gabungan. Nah kamal ini gabungan sifat jamal dan sifat jalal. Tergabung. Lalu timbul sifat kamal, artinya sifat kesempurnaan.
Lamunnya Nabi Yusuf itu diberi sifat jamal lah ya, sifat kebungasan. Makanya bungasnya Nabi Yusuf itu kada diberi jalal, sehingga orang nang memandang lawan Nabi Yusuf itu ada nang takana fitnah. Ada kalau nang kisah babinian tehiris tangan, ibu-ibu apang mah hapak lawan julak leha, artinya nah Siti Julaiha jatuh cinta lawan budaknya, lawan haraguannya jatuh cinta. Dihulut-hulut orang, bah jara no Siti Julaiha kada tahu banerai lagi lawan Yusuf hadang nyawa. Lalu diundang Siti Julaiha bubuhan ibu-ibu nang menyambati lawan Zidin diundang. Lalu di ketika itu disiapakan buah lawan lading. Di ketika rahatan menghiris buah, lalu dikeluarkan Nabi Yusuf. Langkarnya luar biasa Nabi Yusuf. Sampai kada merasa lagi rahatan menghiris buah, tahiris tangan. Ya kah ma hadza basyara in hadza illa malakun karim. Gini lain manusia, ini malaikat gini. Sakali masuk Nabi Yusuf, aduh berataan kesakitan apa berdarah tahiris tangan. Lakas jara julak leha, lakas jara nyawa bubuhan nyawa anyar sekali melihat Yusuf sudah tahiris tangan kesakitan. Unda makamna hari-hari melihat Yusuf kadang nang tangan lagi tahiris, hati nang tahiris jadi hati nang tahiris. Nah, ada lagi nilai Nabi Musa. Nah, Musa ini orangnya tegas, keras. Inya inilah ibarat nang kayak kita di Martapura sini, nang kayak datu landak nang membangun Masjid Al-Qaromah, nang mencariakan kayu garu apa itu, nang mencari di Sungai Barito di Kapuasana. Datu landak itu jar pian nang kayak Nabi Musa jar. Nya Nabi Musa tu pian lamunnya sarek itu na bulu-bulu sidin tu nah cageton itu nah. Orangnya gagah, kuat, perkasa orangnya. Sama datu landak tu orangnya sakti pian. Sakti dan orangnya lamunnya sarek orangnya kan orang kada waninya lawan sidin. Nah, itu ngarannya Jalal ngarannya. Nah, lamunnya Nabi Muhammad ini terkumpul di dalam diri sidin ada Jamal, ada Jalal. Nah, ini Nabi Muhammad. Nah, cuman inilah Jamalnya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu lebih bungas daripada Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu separuh kebungasan Nabi Muhammad. Cuman kenapa orang ketika melihat Nabi Muhammad kada denang tahiris tangan, karena Jamalnya Nabi Muhammad ditutupi oleh sifat Jalalnya Nabi Muhammad. Sifat jamalnya, keindahan Nabi Muhammad ditutupi oleh sifat keperkasaannya Nabi Muhammad. Dan orang nilah ada nang wani lawan Nabi Muhammad. Kenapa? Karena sifat jalalnya Nabi Muhammad, sifat jalalnya Nabi Muhammad ditutupi oleh sifat jamalnya Nabi Muhammad. Lamunnya lawan Nabi Musa, orang kada nang waninya takutan. Lamunnya Nabi Muhammad terkumpul di dalam diri sidin Jamal dan Jalal, maka Nabi Muhammad ini sifat sidin kamal ngarannya, sempurna. Nah kayak Allah Ta'ala tadi nah sifat Jamal Jalal lalu kamal jadinya. Nah, salawat dan salam kepada Rasulullah yang menjadi mir'ah kamalillah. Nah, mir'ah kamalillah ya. Mir'ah itu artinya cermin kesempurnaan Allah. Salawat dan salam kepada Rasulullah yang mana Rasulullah itu menjadi cermin kesempurnaan Allah. Kita inilah kada kawa melihat Allah Ta'ala, cuman ada cerminannya. Siapa? Adalah Nabi Muhammad, yang mana terkumpul di dalam diri sidin Jamal lawan Jalal. Nabi Muhammad itu keindahannya luar biasa. Bahkan Nabi Muhammad jangankan sidin senyum, sidin sarik aja gen bungas langkar. Ini Nabi Muhammad ini kan orangnya putih kemerah-merahan. Jadi Nabi Muhammad itu lemunya sidin sarik, nampak muha sidin tu habang. Karumannya di dalam kitab itu nang kaya buah delima, kemerah-merahan bungas orangnya. Sariknya aja teh bungas. Lain kita nang hirang ini lemunya sarik kada habang kada biru muha. Jadi kita nang hirang ini jangan pindah bahasa sarik
biru. Jadi Nabi Muhammad dilangkar ya. Langkar akhlaknya, langkar batang tubuhnya, Masya Allah luar biasa. Bahkan dari segi martabat pun luar biasa. Tidak ada martabat yang paling tinggi kecuali martabatnya baginda Nabi Muhammad SAW. Kada ada martabat yang paling tinggi di sisi Allah Ta'ala kecuali martabatnya Nabi Muhammad SAW. Di dalam kitab Dardir, kisah Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad itu ketika Nabi Musa bertamu lawan Nabi Muhammad, Nabi Musa tuh menangis biar menangis Nabi Musa. Kenapa jadi menangis? Bukan karena hiri dengki ada, tetapi karena giftoh, karena wiroh. Nabi Muhammad ini orang anum. Nabi Muhammad ini pendudian lahir. Nabi Muhammad ini anum orangnya. Seorang Musa Tuha. Seorang Musa Tuha Muhammad nih, Nabi Muhammad ini orang anum. Ternyata Nabi Muhammad yang anum ini derajatnya di sisi Allah Ta'ala luar biasa. Tidak ada derajat yang paling tinggi kecuali derajatnya Nabi Muhammad SAW di sisi Allah Ta'ala. Luar biasa Nabi kita Nabi Muhammad ini. Jadi Nabi kita Nabi Muhammad ini biarlah Nabi Muhammad itu lebih afdal daripada Nabi Adam. Sekalipun Nabi Adam pendahuluan lahir, Nabi Muhammad lebih afdol daripada Nabi Adam. Nabi Muhammad lebih afdol daripada Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad lebih afdol daripada Nabi Musa. Nabi Muhammad lebih afdol daripada Nabi Isa. Bahkan Nabi Muhammad lebih afdol daripada malaikat Jibril pimpinannya malaikat. Dan Nabi Muhammad itu sepaling afdol sekalian makhlukot, sekalian makhluk. Hebatnya Nabi Muhammad, beliau pendudian lahir ternyata mengalahkan seluruh nabi-nabi yang terdahulu, bahkan pada Tuan Sidin seorang Nabi Ibrahim dari segi pangkat martabat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bangga kita bisa Nabi Muhammad dibangga. Bangga kita bisa Nabi Muhammad. فَقَدْ نَبِينَ فِي خَلْقٍ وَفِي خُلُقٍ وَلَمْ يُدَانُهُ فِي عِلْمٍ وَلَا كَرَمٍ. فَقَدْ نَبِينَ فِي خَلْقٍ وَفِي خُلُقٍ وَلَمْ يُدَانُهُ فِي عِلْمٍ وَلَا كَرَمٍ. Nabi Muhammad itu di atas para nabi-nabi. Kadada nang kawa menyamai Nabi Muhammad, baik dari segi ilmunya, baik dari segi kemuliaannya, menyamai aja kada kawa, apalagi melampaui, melebihi. Bahkan nubuhan para nabi-nabi itu, wa kulluhum mir rasulillahi multamisun ghurfan minal bahri aw rashban minad diyami. Bubuhan rasul-rasul nabi-nabi itu, mereka mencibuk daripada lautan ilmu dan kemuliaannya baginda Nabi Muhammad SAW. Mereka pun mengambil berkat daripada baginda Nabi kita Muhammad SAW. Mudahan tambah cinta kita lawan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad itu sempurna pian. Jamal dan jalal tak kumpul. Jadi inilah bila ada orang, lamunnya ada orang menghinakan lawan Nabi Muhammad, yang salah itu orang itu riget hatinya. Lain lamunnya ada orang kada senang lawan ulun umpamanya, orang kada senang lawan kita umpamanya, itu wajar. Kenapa? Karena ulun banyak kurangnya, ulun kada beilmu, ulun kada beadab, ulun kada beakhlak, orang kada katuju lawan ulun, wajar, itu salah di ulun. Tapi lamunnya orang kada katuju lawan Nabi Muhammad, yang salah itu orang nito. Orang itu hatinya rigat. Nabi Muhammad itu insanul kamil, manusia yang sempurna. Bahkan jika ada kata-kata, tidak ada manusia di dunia ini yang sempurna jar, maka kata-kata itu kada berlaku untuk Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad itu sempurna, ahsanan nasi khuluqan wa khuluqa. Nabi Muhammad itu sepaling indah, sepaling elok, baik batang tubuhnya, penciptaannya dan akhlaknya. Batang tubuh Nabi Muhammad, wajahnya Nabi Muhammad, tidak ada wajah yang paling indah seperti wajahnya baginda Nabi Muhammad. Keningnya seperti nun, hidungnya seperti alif, bibirnya seperti mim,
Sungguh tidak ada wajah yang paling indah seperti wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatinya Nabi Muhammad kada kawari kisah lagi. Bersihnya luar biasa. Jadi lamunnya ada orang kada senang lawan Nabi Muhammad, yang salah itu orang itu. Lamunnya ada orang kada senang lawan kita, yang salah tuh kita memang kurang. Kita ini memang kurang. Allah karim. Makanya inilah di dalam syair ada kalau yang dibawakan Mustafa Atib tah, syairnya Hasan bin Thabit sahabat Nabi. Wa ajmalu minka lam taraqat aini, wa ajmalu minka lam taraqat aini, wa ahsanu minka lam talidin nisa. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Wa ajmalu minka lam taraqat aini. Pian itu wahai Nabi Muhammad, sepaling indah manusia yang tidak pernah dilihat oleh mata. Wa ahsanu minka lam talidin nisa'u. Dan pian ya Rasulullah, sepaling bagus akhlaknya yang tidak pernah dilahirkan oleh semua wanita. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Pian ya Rasulullah diciptakan sedikit pun tanpa ada aib. Ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Seakan-akan pian ini diciptakan sebagaimana nang pian pesan. Saking indahnya luar biasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seakan-akan sidin ini diciptakan sebagaimana nang sidin pesan. Lamunnya kita memandang lawan diri kita, macam-macam kita ini kehendak. Ya kayaknya aku ini bungas, ya kayaknya aku ini Muhammad Arab, ya kayaknya aku ini mata galak, kaning labat, hidung mancung, bibir seksi, dagu balah dua, burit mengararangga, kehendak. Sampai takaburit hendak ya. Dan itu kehendak kita. Cuman apalah daya, inilah sudah keadaan kita. Sama alhamdulillah muha kada gata. Hanya gata ya Pak. Lamunya Nabi Muhammad itu Masya Allah indahnya luar biasa. Baik dari segi penciptaannya, batang tubuhnya, dari segi akhlaknya. Sayyidina Hasan bin Thabit. Kita sedikit cerita tentang Sayyidina Hasan bin Thabit. Di ketika beliau pertama kali melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di ketika awal-awal Islam, luar biasa perjuangan Nabi Muhammad. Luar biasa perjuangannya Nabi Muhammad. Berbagai macam cara bebuhan orang-orang kafir menghalangi dakwahnya Nabi Muhammad. Berbagai macam cara. Ternyata inilah sekalipun luar biasa dakwahnya Nabi Muhammad itu dihalangi, ternyata orang setiap hari malah bertambah masuk Islam. Setiap hari malah bertambah orang masuk Islam, sehingga setiap hari maulah orang-orang kafir putus asa. Dan di masa itu syair itu sangat berharga ya. Syair itu sangat mahal di masa itu. Lalu ujar beban orang kafir, kita ini perlu mendatangkan seorang penyair yang handal, seorang ahli penyair, yang mana kena kita minta ulahkan syair yang isinya tentang celaan-celaan Muhammad yang mengaku Nabi, yang isinya hinaan-hinaan, keaiban-keaiban, kekurangan-kekurangan Muhammad yang mengaku menjadi Nabi itu. Kena syairnya itu kena kita bagi ke kampung-kampung. Jadi karena di ketika Muhammad itu dakwah ke kampung itu, orang-orang kampung itu ada berisi senjata menyambati lawan Muhammad dengan syair itu. Oke. Lalu didatangkanlah seorang penyair yang sangat handal di masa itu yang mengaran Hasan bin Thabit. Hasan bin Thabit. Riwayat mengatakan Hasan bin Thabit ini orang Yathrib, Madinah. Didatangkan Hasan bin Thabit. Wahai Hasan, biasanya orang menyuruh ikam untuk mengulahkan syair. Berapa biasanya diupah orang yang paling larang berapa? Anggap 100 juta. 100 juta. Nah Hasan, kami bayar 2 kali lipat.
200 juta kami bayar. Nah DP-nya beduhulu. Wahai Hasan, tolong ulahkan kami syair yang isinya itu hinaan, celaan, makian, kekurangan-kekurangan, keaiban-keaiban tentang sosok laki-laki yang sebentar lagi akan datang untuk tawaf di Ka'bah ini. Tolong ulahkan kami syair. Kami bayar 2 kali lipat wahai Hasan. Oke, jar Hasan siap. Siapa lawasnya Hasan ikam ulahkan syair? Gampang, setumet aja Hasan. Cukup aku memandang lawan orang itu, aku langsung kawa mengetahui kekurangan-kekurangan keaiban orang itu. Saking hebatnya Hasan bin Thabit ini. Nah, lalu Hasan pun menyiapkan pulpennya, menyiapkan kertasnya. Wahai Hasan, tuna orangnya hendak datang, nah tuna orangnya datang. Ayo Hasan, tuna orangnya datang. Lalu Hasan pun mulai mendekat. Kada puas Hasan melihat sosok sang Nabi Muhammad datang. Kada puas melihat dari kejauhan, Hasan pun mulai mendekat. Mulai mendekat memaraki, hendak melihat Nabi Muhammad. Ini pertama kali Hasan melihat Nabi Muhammad. Hendak melihati kekurangan-kekurangan Nabi Muhammad. Di ketika pertama kali melihat Nabi Muhammad datang, dipandang oleh Sayyidina Hasan, cara berjalan Nabi Muhammad, sungguh tidak ada cara berjalan yang paling indah seperti laki-laki ini. Sungguh tidak ada cara berjalan yang paling indah seperti cara berjalan laki-laki ini. Di ketika dipandang oleh Hasan, semakin dekat Hasan memandang sosok laki-laki ini. Dilihat wajahnya, sungguh tidak ada wajah yang paling indah seperti wajah laki-laki ini. Keningnya seperti nun, hidungnya seperti alif, bibirnya seperti mim. Di ketika dilihat oleh Hasan, sosok sang laki-laki ini senyum, Masya Allah, memancar indah luar biasa, bersinar. Di dalam hati Hasan sungguh tidak ada wajah yang paling indah seperti laki-laki ini. Didekati oleh Hasan, dilihat oleh Hasan dari ujung rambut sampai ujung kaki. Dilihat oleh Hasan dari sisi kanan, dari sisi kiri. Dilihat oleh Hasan dari sisi depan, dari sisi belakang. Sungguh jar Hasan, tidak ada sosok yang paling indah seperti laki-laki ini. Tidak ada sosok yang paling indah seperti laki-laki ini. Setelah Nabi Muhammad selesai tawaf, lalu Nabi Muhammad pulang. Lalu Hasan pun menyiapkan pulpen dan kertasnya. Hasan pun mulai menulis syair. Orang-orang kafir yang ketika itu melihat Hasan, yang mereka itu sedang menunggu di bawah bukit Sofa, melihat Hasan maulah syair, himpung bebuhan orang-orang kafir. Nah, sebentar lagi kita akan berisi syair yang isinya tentang celaan keaiban-keaiban Muhammad yang mengaku Nabi itu. Sebentar lagi kita akan berisi syair, karena syairnya kita bagi ke kampung-kampung. Karena lamunya Muhammad dakwah ke kampung itu, orang-orang kampung ada berisi senjata, Hasan menghinakan Muhammad yang mengaku jadi Nabi itu. Lalu di ketika Hasan bin Thabit ini datang Hasan bin Thabit. Wahai Hasan, kayak apa? Sudahkah tuntung syair? Lalu jar Hasan, nah duit DP yang tadi ikam unjuk lawan aku bulikakan lawan bubuhan ikam. Ayah Hasan, kenapa jadi dibulikakan? Kenapa jadi dibulikakan? Aku jar Hasan kada sanggup kada kawa mengulahkan syair sebagaimana nang bubuhan ikam pesan. Aku kada kawa. Maka tadi kami lihat ikam mengulah syair. Bujur jar Hasan, aku ada mengulah syair. Cuman syair yang aku ulah ini kada sesuai lawan kehendak ikam, tetapi sesuai lawan kehendak hatiku jar Hasan. Kami hendak melihat wahai Hasan, kami hendak melihat apa gerang isi syair yang ikam ulah. Kada jar Hasan, syair yang aku ulah ini kada sesuai lawan kehendak ikam.
Kami hendak tahu, kami hendak melihat. Ayo bacakan syair yang ikam ulah. Karena dipaksa. Lalu pun Hasan pun mengatakan syair yang di ketika pertama kali Hasan melihat memandang wajahnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Hasan pun menyebutkan syair yang beliau ulah. Lama ra'aitu anwaruhu sata'at wada'tu min khifati kaffi ala basari khaufan ala basari min husni suratihi falastu anzuruhu illa ala qadari ruhun minan nur fi jismin minal qamari kahulyatin nusijat minal anjumiz zuhuri. Di ketika Hasan pertama kali memandang wajahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lama ra'aitu anwaruhu sata'ah, manakala aku lihat cahayanya semakin dekat kepadaku, wada'tu min khifati kaffi ala basari, aku letakkan kedua telapak tanganku menutupi kedua mataku, khaufan ala basari min husni suratihi, karena aku takut, karena memandang keelokan keindahan wajahnya akan membutakan mataku. Falastu anzuruhu illa ala qadari, maka aku tidak mampu memandang keindahan wajahnya kecuali semampu aku. Ruhun minan nur fi jismin minal qamari, ruhnya adalah nur, ruhnya adalah cahaya yang terselubung di dalam jasad yang bagaikan bulan purnama. Kahulyatin nusijat minal anjumiz zuhuri, memandangnya seperti memandang mutiara yang bertatahkan bintang-bintang yang cemerlang di angkasa. Pujian yang luar biasa daripada Hasan bin Thabit di ketika beliau pertama kali memandang wajahnya baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Muhammad ini luar biasa. Terkumpul di dalam diri Sidin sifat keindahan, sifat keelokan, dan sifat keperkasaan terkumpul di dalam dirinya Nabi Muhammad. Mudah-mudahan kita jangan dimatikan Allah Subhanahu wa taala kecuali sudah memandang wajahnya baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi martabat Nabi Muhammad itu tingginya luar biasa. Sampai-sampai seikung Nabi pun kadada nang kawa menyamai apalagi melebihi martabatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangga kita berisi Nabi Muhammad. Makanya ujar guru kita, di ketika kita membaca Dalailul Khairat, di ketika kita membaca Dalailul Khairat, di ketika kita membaca Sayyidina Muhammadin, itu nahap-nahap jasidin. Nahap-nahap, jangan angkal, nahap-nahap, nampakkan kebanggaan kita berisi Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina. Nahap-nahap jasidin, nampakkan kebanggaan kita berisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita sebarataan dapat syafaatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pada hari ini Nabi Muhammad himung melihat kita, Nabi Muhammad bangga lawan kita. Mudahan karena kita di dalam surga terkumpul bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, guru-guru kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, seluruh keluarga kita dan seluruh kaum muslimin dan muslimat. Diampuni zahir batin seumur hidup. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Allah luaskan rezeki kita, rezeki yang halal, yang berberkah, yang rencak menyampaikan kita ziarah Makkah dan Madinah. Allah Ta'ala jadikan anak cucu kita solehin dan solehat sampai hari kiamat, beruntung dunia akhirat. Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk syurga bighairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلك من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين غفر الله عبدا قال لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة
اللهم اجعل واصل وهدي وبلغ وتقبل الثواب ما قرأناه وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ثواب ذلك إلى حضرة نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلم عليه وعليهم أجمعين ولبيت الكرام الصحابة والقرابة والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح أربعة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين والأولياء القوانين أجمعين خصوصا لأرواح سيدنا الإمام المهاجر إلى محمد بن عيسى وسيدنا الإمام الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وصولي مغفورهم ثم إلى أرواح جميع أبي علوي وصولي مغفورهم ثم إلى أرواح قطب العلوم سيدنا الإمام أبو حميد بن محمد الغزالي وقطب الأحوال سيد أبي يزيد البسطامي وقطب المقام سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وقطب الأقوان سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني وخليفة وجدنا مولانا الشيخ محمد الرشاد بن عبد الله كلام في البنجري وأصوله مغفورهم من انتسب إليهم والآخذين عنهم ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد بن حسن الحبشي ثم إلى روح حاجي كشف الأنوار بن حاج اسماعيل البنجري ثم إلى روح الشيخ حاجي محمد شوراني عمدا باميل البنجري والشيخ محمد أنق شعراني عرب البنجري والشيخ محمد سلمان موليا والشيخ محمد سلمان جلال وشيخنا الحاج مزيني بن عبد الغني ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وجدادنا وجداتنا وأحبابنا وذوي الحقوق الواجبة علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات نخص ثواب ذلك إلى روح جمعة بنت سعد إلى روح محمد أمري بن متنى ثم إلى روح مقتي بن علي ثم إلى رواتنا بنت وقي من ثم إلى روح لمية بنت تسم ثم إلى روح أوس ودايو بن حريص بغيو ثم إلى روح يحيى بن كبوت ثم إلى روح حجي أمين بن سرو ثم إلى روح حجي يوسف وطنهم بن حجي سرو ثم إلى روح نفسية بنت منوي ثم إلى روح حجي محمد أمد كاهر بن محمد حجة نجية بنت حجي هدر محمد السفري بن نبي محمد عبد الخير ثم إلى حجي هدر بن مصطفى ثم إلى سيد أمينة بنت قدي ثم إلى محمد بنت تمام ثم إلى سيد فاطمة بنت الحمد أوصل مثوب ذلك منا إليهم أوصل مثوب ذلك منا إليهم أوصل مثوب ذلك منا إليهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مأواهم ومثواهم برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا إلا للذين آمنوا ربنا إنك غفور رحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Minta Fatihah untuk terkabulkannya hajat bagi orang yang memberi hambal biru ini. Anak Sidin meminta doa supaya anak Sidin jangan lulus PNS dan satu orang 4 tes dokter di Rumah Sakit Ratu Jaleha dan satu lagi di Rumah Sakit Tanjung. Minta doakan mudahan lulus. Al-hadzini بركات النبي وبركات الأولياء والصالحين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. تقبل الله منكم.